Aya, ntagete goteba ng'a ritang'ani ase eng'encho y'embura, mong'anchere ntebe iga, chief ngwakwana iga iga, chief ekemanyererio kia amang'ana ng'aki, amaru namange are ekenyoro igaa. Amaru namange sana, nkogosaba oche osibe engori, Osibe engori, oborebi boere, kenyoro ngekoba moyo, onye oborebi bokorete ki eke? Boroo. Mwanchereti oborebi nobonge bora? Ee bono. Oborebi bore iga iga, lasima tobokore. Naende ngokwana nde na ecounty commissioner, ekiagera ase nare iga aria ang'e Bonchari, oborebi bwaenge obonge sana, akabeka chinguru ororo. Na iga iga, abarebi lasima moche motige amarwa ake. Mogwancha boigo? Nari toranyare gokonya egesaku. Egento gia kabere, ntagete goteba, omweshimiwa oino iga iga, omweshimiwa Jeremiah, nanchirane my brother, omanyete bono, gwantebia akamura nkare iga iga ecousin yane, ng'a ne ecousin yago are. Omomura oyo konyora oansire kogenda gochia isiko, lakini paradiso mbuya mono, kwamoirania. Naende omweshimiwa Jeremiah, I'll work with you. Ewodi eye newodi yane. Gose ewodi eri nka nkeri, eye ninka kabisa ere. Igo amang'ana ye chipara, chipara chinyinge twa advertise, epara ya rio riobaga, rionduso, rionyoni, riobonyi, Buyonge Water Project nere ororo, Itamocha Water Project, Egetuki Market, na esukuru yaito ya VTC iga iga. Echi bionsi pi twabekire chibesa. Embura buna ekoera, ntaete mbatebi, embura buna ekoera, nkorora more egasi ng'aki togokora. Nyigwete ng'a inwe abamachoge, bogima mbori bokong'u. Bogima mbokong'ete ense eye? Aya, egento ki'omoerio ntagete mbasabe abanto b'ekanisa, motoinyore ase amasabo. Chibasari narwete chimilioni isato kera eward, buna narwete chimilioni isato, namente chimilioni chinde ibere chikaba isano. Igo omo MCA oino iga iga, nkoena nare chimilioni isano chi'ebasari ase kera eward. Iga abaeshimiwa more iga iga, ntaete mbaakere mbuya mono ase engencho y'okobwaterana nainche. Abang'ina nao more? Omwana, riria okogonkia omwana, mama nao are iga nintaete moborie. Mama ekero namerete amaino, ngansa gokoroma orobere ekero nkogonka. Ekwaye ngombeka ang'e gose nki kwaye ngokora? Inki aye ngokora? Akong'aka oroe, tari bo? Na kombekire eyarare ase orobere tinkora ki? Mogwancha abaemisi aba, oria okondoma, mobekere eyarare. Tekoba boigo? Igo ntaete nsabe ng'aki intwe egasi nengiya togenderete, Nyasae abe nainwe. I wish nane embura eye konyoa terabwate anse. Kang'ana buna agende lakini mbuya mono engencho montegererete. Nyasae abe nainwe. Mbuya mono motware emarogoba engiya ki togotindeka tata iga. Mbuya mono. Obokong'u bore igo tobori Ruto airanie amabuta nse? Mwanchire nimborie president ng'aki obogima bwabeire obobe? Eh, igo abajumbe baria bakonya goonchokana na kondama kera ase, genda egasi yaino nogotebia president ng'a amabuta achire igoro, abanto mbabweti morembe chinka. Mogwancha boigo? Eki naki ntaete mborie. Egento gia kabere, abanto be chipigipigi ntaeti kobasaba. Onde bwensi nabo agosoa etaoni, obokora mbori bwarengeo ng'a Simba osiekire etaoni, banto b'epigipigi mbari gosoa, natebire, monto onde bwensi nabo ogosoa etaoni na gosoka mochando taiyo. Egento gioka, manya ng'a abanto abe baimogete bagaita abanto bosa bosongo bagakwa. Bakabwata omomura oyomo okorokwa Fara, okorwa Rinyaribari, ase engencho ng'a noare nainche ang'e, bakamong'enta, bakamoruta roche. Momura oyo taratindekwa. Bakabwata omomura onde, bakamonyenya nemeyio bosongo mogaso. Abasikari mbabwate abanto abwo, ng'a nomojumbe okobanga ebinto ebio. Omojumbe oyio ngoteba ng'a eserekari enene onye mokorenda abanto, abanto ebakoirenda. Igo ng'a ne t-shirt yoka. Abanto baminto, ntaete nkore ngoteba iga, ntaete ntebe iga, iga iga kere nka, mong'anchere, magenderero kagocha ase ngosoka ngocha bomachoge. Gose momaete bo? Ase engencho embura yabwatire ense.